igo bono wikarero omo nibosira Obadia okorire ene tienye omutenyerenga mitienye tatu aiga ninga mone familia yabo egotoka gaiga sinse ni kigacha motoyori egotoka ase ebunge ya Nyaribari Masaba na boigo nigira se wodi ya Masimba aiga ase next to me no mo muromo abo tyategia marieta abo ninga tutevinga ningi keirete igoro bakanyara tindeka omugombo bweritoke naikana twikire twana no babutete bado ikorana ekero omuntu atimbikiri ngochi bara abuta na nyorire babutete chiko babutete lakini nonye babutete chingoro chao bona twakona barabu bado nigo chibwatembeo kidogo katwa chaka murumo abateri leta biaye na atotebi mu kidogo eyo Obadia mkwa obwogo samaria tangoro kwa masinya kundewa ya nonka ndo yate reto tukutomo kwambegara nakare tu achieta se mucho nakuru kuchikuyu mawere nagata tabati to batumera basata bwatanga kanyara tu asangireri toko batumera nanti tukamuka kurwane gari etu twabate probox togo ikaga ari wende tokabatebi kaliwa kana mugereri akonbye Obadia obwogo nintu abamene tu achire kunyoya kudingina mato tumerete message ndakona kidogo ina tutaragenda se ogosira ko Obadia naikaga igekero chinsa cha mapema nanyora gose embera yende ire enkeni kapisa kwa tuteria ngo ikikiaba nando yosirete ningo na Obadia yogate nere ningo onendo yano yango bwati na rosirete ngaki ya December ekaba bwango unara unatandata ko banga matanga no yondo nara akabwata agasira ekeka ekekamo lakini tokabato kubangira mutokanyora ase piri aswagata so yosire tabona gatota twaputindete garongo senya mabanda epiri aya yarenge igoro ekagara tokayere tokarusio ryarara situga sakira na kinyarwa tutange seti tokarusio mubire rengo ugembo tokamoen tugatera ne piri aya namabona yatu ile nabona asingire ndina oyo mu abamura bamwe basirira amarimo oyinde mu atanganta se obwina bori ni mutangani o rekoro kujafure yataka wawa na yakoro ko Obadia mukwawo na ramone na se familia itu ende wana royo na ta kwa kurara asomo chulo na kuru na rebona so mukara ni acho frequenza sengana tangani to sira tukamwani tukatigara ne piri yo twashubirikire yocha mpaka vana wage na acho flirenga ya sirirete na amatanga etotebenga chigasaire abairera maybe mpaka sirete mu kibwongo Mtu secha jitu anata kwa toka na ratu gatini kacharingi kusabini gatini ka sama tangai mechuano cha tigalita sabantu wani kututumira kon cha tigalite 1100 ndapo wana karwa igite nyitali aso Obadia sirrete agara te ituba tumere ndinda bana arako baba to mubere tucha kwa mwani kuruga unali na intura nditubagite noyo muntu mwali kante binka sensama karako to murananye wali nyanda nakuru tuyikuye mubere nara gatiba yasinge bakubanga matanga kulinda ta wakara kanali tukuliara kabaligara babe kartu mucho nakuru to ikasa mancheli ya biamen baga tatabi mukachinsa chialire ntukunyara ko bamubere litukulia chumanas chinsa chialire yeke tabo baga tatabi yanda tatana mandi ya renge Sunday matwate ano tatabi ni yanda bote Monday to bamubere no Monday mwe prepare nandure ndo muka litukulia renge ya Monday saa moja na nusu to batanga na mocha bago chabako igora abandi bagwanza kutubanga kananga ntibanza kutubanga kende bakatubora bure muswali make tukabaira neli abo senyi bitari ya useli ya nakuru mocheri ya nakuru wano BNN toko batewi kende tutabu ati ni pali kwami twatetengo tulikira bali aba bure bategeto tulikira kianda abatulikire lakini management yabo ayo maso agatena batetebi asiba tebire management ya tebire tomente 312,000 ndio tumanya kwa mubiri kurume kitari ayo mocheri ya bono ndo todo stokarende naki kubato tebete tukabatumira chikisinga twabwate
magana mutu nande ntugu atine kitugo chaka kuirana bandu bawe kirama atanga sekenyoro ayata kira kwa mambi nintu todirete toraba ikigimo bere atirisi babange kamambi amatanga akora kurwa buto gasino sogo chakera nje ngo bugeri siningo akero mwana ngo matabi matanga abera makongo batuli nigo mubere narama kya toyo banta sekenyoro agara pawda na itu wanzira nandi ngaitwa togo kule toga tama ko challenge kidogo akatotebi ebiri tikagete balance in 312 tuwa mogorino bande gusi tukabera abaka chinso challenge cha sasaba tuwataibona mwalimu magana mutunto kwati tuamwire sabali yo kwira na gusi tuwa timogere tebi abanyakenyoro mogere batuli ni sababu yechiasa kitakere 312,000 kama wakana mwalimu imiti atikali andagati nabona mutu ko baganye ground mocho bakaga abantu boneki kaliete bwati mubere namna mwachire mubaerese ekikiagera mutego mubere kurunya gitari kwa mtu atumutega sotwa bwata ili bakayo. Okay, wakonere umwalimu sana ntagete umwalimu asike gwo chagega nerega arange resera kidogo gore chipiri echu because nere ndocho ka maybe ko control chi bill umwalimu kotebi anga marieta go na odotebi na kijibile chagera ni cyanya gitari ebine amocheri kokoriye ke kamera bali mbona moralia nchasa marieta ngoro kwa Henry Mochiro na samarita ya mogaka muturi ndieki ruri bageriga agaramba manyake igoryo gosira koyo minto Obadia mukua obwogo ntino Obadia Baria no mwana minto wetera mwana na mama nere kugwatia mino Obadia yoidra wairi Obadia waime mono kera mwageri bageriga nganchere indio story yake ngaki mwana Obadia agenda ida nakitwa kota matanga ye litukureyoro ase familia yega tore yo mogaka Benson obwogo oyurare tekare maiga yaye mono na Josephine yanchera mera gajakarara abana bagatigara bare cintakana na abana baiga baberekera bamometo mabwaye ase ngaje kwerigeria Obadia ya madejinze mucyana akuru aso wengente bego yo ku Geoffrey ateka nomura benkeye nera asenjere no wasokaro osirete mutinye 12 aso mwako eta asenye njogo tabanga na intwe nigoto marira kamuchano kidogo ntagete o chake ya koranje mwalimu watabakuru ku Henry toreserango igoro ye bile kidogo kwa rero bile yeyo minto Obadia mukwa obwogo Obadia gasirete nsemo ya Nakuru asa kitarikende ongebere na kianda aso mutije mutanga ndi mwako yiga mtura abamwabo n'abana Kenya ro ntu amete buyamo no igoro yo Obadia kyagera tamye tinga gayiga igonto abwate umanyi mono yoro buro yebwaye nabo igo iko doragende ko nyoro matima bwa yasenya gitaji eto utakomanya mone kero kibusira kwaye no gusira kwaye eto komanya tebetera muswati omwabo okuru kwa Ruth bosibori yamata Nakuru ekero nyagitari management bakomurangiria chisane satu cyabo tuko ngaso bwanga mono atokikare Nairobi Women Hospital yiraso mucyo Nakuru asenge nje butuko bogwa burwa kera umwanya bantabo tuwa nabasinye tuwe kyagara tabwate biashara binde na nyagitari yeye ekagera kandra ko iri system ndi kyagera mtacha mambia ase obone mwagari nyagitari apara mu Itali wani kualenga kyagara ni Obadia sirete gamba atagete the immediate person next of kin maybe kala ngani banya du report chiabo yoro kuru ndambo tagete kera bende babo no mugakoye matubata maereso jende nyarengo ya bibi bagende bakana Nairobi Women Hospital ere Nakuru ni section 58 kera bayetaro naliyo bakomanyiwa nga komento bwato mubege gaiga in the name of Obadia mukobwogo oyo kwalengana ni information tubwate rumumuro mingi
twatembi asoko nyara kumurwaria asobora gwa cancer bono ikiro timukire twanyara bono ika tokumanye asegere bya mwanya abantu nibwese nawe tebare kuburi ikiagera ono mwana ominto amatuka yabaire gaiga akurwariwa noburo bubaire butagete kia eregoro mono nejiresa magana batumije jiresa sobora gwa cancer narigoro nabare kuburi ngakiyale kujare kanarende abera matuka yonse baka finally orarire tutamanyire igo nyagitari ne bwatenchira ebete tobatwara sanga kibanya barete namba ego jasira ngono so umwalimu ebiri ya sahi ya nyagitari ne roro tata danga wikrabona iga na bilingo no hospital to ya bill bato create ko waroro ono to bwato muchando nase emotionally asomo berbo badia ore wikrabona ina bill ya mocho go shoot wango iga bill ya mochari kera tuchieta araba aba mitware kera bana kurbitu kuriya mambia ye kera badiasira ndamanyire nga ase mochari ye kera nyaga baro zimo bero ase nyagitari yega management nyagitari ya bikira somo bero ase mochari yega mocho kuye mobere within 7 days bune family ngoro more 25,000 umanya kuire mobere ase muraga niko yogacha ikiagera nyagitari bill yarenga ya 525,000 yaga cleared na 25,000 totaling to 550,000 ikachara kutoka chiakanu egatamara kwa orenchira bono sai ebiri abere ekodai wa ninda girtinga bono ya shooting kuru 312,000 bune family ngoganiki moganeti abata tabasta yabanga so gwenya ebiri asanya gitari ase moche yaso mano mintale yego to charge 5,000 shillings per day buraba Kenya urabunye wakira buya n'abantu baminze bo wanchokuya twabekanira mo twasangire ikibesa twatembre go sangeria twakorera ko mucanga ikiagero mucyoya abana bazire tombagere Jeffrey atero ndo gukora buri tangani na oyo minto badia ekere kiranga go sangire tuyikira nanzo kwikira kiwange gegetekeire ngo twabegete bega so bwamu tokaranga twakora ni Jeffrey ikiagera kwani kwaye soko mwene kwaye nkwarenge goro mono kumwene kwaye rwato koda gutumika shilingi 70 ikotara 18 chemo tinyo yeto gatatu mtu amaenia asenkeye iga kubabuto bachake sabari jo kogendera ko sangireria asenye choko mwene badia igo bado ni mwatinde gete omugombo bili familia tutatabanya nibwa tukugani bwo konyora nakitsingira mwana w'umugore no kurukiza mu kicyama kuri PNN mware no kumwenya ambya bono marario asobega mbona bodo batabanga ese mochi gaso mwana mintara ile PNN Funeral Services in Nakuru in section 58 in particular turabana Kenya ronto waje jetu kiagera tuatembra tuarekonyana Wikari kuri chume kari bote ngira bakasende kiagara ngendere tejira sio sangelewe yebe WhatsApp besende onse pi okyare betera sera mbayane anachiweka kire mundo manya itu ikire gosaga itu ikire ngoto tuwa watiti wesa chira abanye matanga ya chire 1,100 1,100 tuwa manyire management ora tiri machira store anyare bikya na tuwa sangere 1,100 Ekeonga ndio ripoti ichuma saa 11 ya last week. Ni management ya nchire ni mwati 100 ndio mwati chirende. Ene umwana boneka oyo ndio ya kwanera report ya kuna 1,100 na tumanete. Bono ntegete oririo ekamireria otebie abarai unatemu gwata barai kuru seino gaiga nyagari masaba bari bande babateganga kuru physical county kimano ya nyabira babakonye na otebe namba bibi beragani bakonye guki bano muraria itanga ndokora nganjira ndaraka byase umushimi goito Dr. Manduku ikiagera gatwara gusangereria una ofisi yetu ya CDF mbata kwana titire bukomi hanya utogenda kubakira ngambuya nabayigo mwakire oyo minto umushimi wa Boris Boga Toto ikiagera nere afaraga tokwana gwetra gukwana ni management yenya kitari na kwanza Maongelinde mbata ito bokoi. Nabayo nkole asaba minta wako boria. Una rebonde ki Christopher, ikiara katugo sangeria bato sirete. Noyo minto na rebo, mesha kiobonyo katugo sangeria bato sirete.
na wikira bono so muraria asoko ganda kwa bwangu intuna banakire na abamu abo badia itukuria igoro ekatwa na ngajere teyo watu wakorete amatanga tuwakora kubeka mugombo kubeka bakamauga egere nsionsi pima nyenga Obadia kolengana nekimia kiombo gusitu amweli kiagera enchereye ya 1312,000 njira teyo chirato mtuabuliti management ya PNN ikiana barno umogere ntintu akoza sema ya itu oyo gako ene Obadia iga se familia ito gaiga pia rigani buya baborente ntu nturabaye aya sasa na barabo tebe namba ya wese mibono kera naye ikiagera nagere bagurisi bira abantu abange babwate umwebo okonya igora bonte kuburia barayi baito bosipi both those who are in the office, the aspiring, and anybody of goodwill to come to our aid. Kiagera to wate birangareria byo kwania oyo mento Obadia na bari bonse babwato kanyo kuyase ncho okonya gato enyo Obadia kere muntu isane kere Obadia maino chira na eniwe nabo babo tomo bokoni bwabo getoro kyabo ase Erieta Henry Muchiro kira agenda kutusia karabura ba Henry Muchiro Muturio ndiye amarita yino ayanye ase number 0727537591 ina namba tuwa tumeka sengencho wewe sangeria korango Obadia otimukira somorem ndiye mona sana oyakuru kuma Henry nere omwamate wose oyo mwabo ni kasini yae na nere osangeri chibeso mwancho muri wono enambe yawo ya wikiro se screen ga bunu yere 0727 537 591 aso owancha bakuburyanga ondobensyo ebese ndeyanso bwata sisini yawo nabo kunyara kubatumira ebibanyare ko chaka ku process enjera yaba kumuletera oyo mwabo Obadia kukiza muchya na kutenga rumo na ya toteri ritari ya kurukuna anti yae tutebi ngane yemo na autotebi nakie situation igere nja samarie tango ku pers baso nyamleya nje mwana uyo sirete okoro kwa Obadia yaro mwana one yo sirete lengo kwa deko iri mwana one oyo gatano nero lengo mumuro manene Obadia nero lengo mumuro manene adadire jelo ko iri ya bana ambasora ta kurenge bakagenda ko iri gege ekya bana bamuramba ko beranga gaki ekere dogo imo ka mana bakagenda batwasa ngiri kibeza abana bakiri ko yumubere nandi bwadire ngura abayo ndinga ase cyandi je to kamwa keme chikota batwa chingo ne chingo ne kariya abagoja kurwari nakuri mbanyora machi babeke munwa ekaya twani yoka kurya maji dwale ndire kwa chingo chingo to nyale bakora atukamye mubere kero gocha to nyale ko sindagira abari bagocha ndorosye tridi bari siambira umuntu no namuna ntwa bana bone kero betengo to abana bagotwakira bagotenya mubere turi gocha chinda chinto chiyarete wasababu indina barina abari banyoreta abana ekero betengo bagotime ko mehomba indwara ngo wanjira no mwana we muntu batyo tinde kirundi atinde betateka dwa mu tinde tukamweba bona so bona kitoko romonyana kitonya toto wabali to kitonya dwa kwa chikura ga kitokonya to bwatesi oyo muntu simbara tindo kwa chikura oyo muntu morayi okoro kumandi kundwa wa chikura ga to bwatesi bino mu bisito to bwane to nyale ko betoko mwana ase ngera ya masikani ndo tukuto mohomba ndo kweba gaki muri ya buno gendete korora situation ga ni gotora se family ya oyo na gosira Obadia mukwa obyogo province mu kiba cya Mutonyoni egotoka ga ase pungo ya nyali bari masaba na niko babwate bindi enyinga sana weta ni chirifu chimea isato yani ndate na 300,000 na nyagitari buno mugoro yo ntoko bero chikase chiniga nigo chigendete gotira ngoma bakubuya angusi asorese aseskin yawo abuwe namba nere ga 07
hiyo 0727 537 591 0727 531 591 gaki omurigereria ogetende TV ogwancha tukuboria soko nene na abaminto nande nabagusi baminto tibanyara gutinde ko mahombo yatumye ariko bakonya banyare koleta oyo mwabo nalio none chigasi baragende kuruma pema bante dinga none chicha cyabo mbanya kogenda otora banga buna bare igani go cyabaire chimbe mono imubiri ni gorase mocheri ya PNN gotoka gari chinsemo cha Nakuru na nigo bakwerere enganene kogeranga ikiagere kapaye muri mwabona yare nabaga gusira mapema ya January ekero babanga matanga bakamwenia bono nande baguchiko chakarega matanga kabiri yabeire shida yababeire ile tiro mono nakyo getende chivia chiragaiga egere munyara ko bakonya asorigere tukurugabu enamba yesini gutuma 0727 537 591 elanyara ko bakonya banyare koreta omubirumu obokuru ensemo yanakutira ngoroyomo bomwerio anyara gukonera igoro yebokoni na ne family na rugo tebinigere ensemo no yonga nakigekogera batakirete obokonyi ngane yawo yomwerio ase omwanji muri getigetembe sai wetero obokonyi yeta wote boniko ndiya mona sana umurali ase ngeri gaga nawa muntu wose abanyetebe ne family ya obogo Mariam na Josephine igotora igase nyencho yoko yanye kachinkoro neri ngana ri kirekwere swalo muntu endi umwalimu nawe umubina anti Toberis na tuwezi kuna tora engane tuwegeta niwe tokumetinga indi toko enu mugeri upatia ba itoko yaro ase ndo taro chogo sende na kyamo wambole ko timbekero andani na tuwaira iga kuruchanywa kurudisha bana mata wana ko genderera niwe tokumetinga matayo ni enema nyire since independence ondina ale mura yondo ye maete ko chikuranga akatore asobweye okogane gwa itokoro goke katoko na kolera tukamite nguru badia ekiara ira ikandi ko yare n'abantu baminto to chamu no chango antu akora to saneti abara invite I'm making an appeal to the leadership abara invite boss ko mo MCA ocho mo bunge ogando mo women rep na kero bosi bato baruri bagala se yoko boko bato sibira tola to mobile nchembu yamono igongero kwa Charles Omari Rusira se to motonyo ya badia mbwa mono sana muraki ndio maana sana omanje murigeri mwantori go tedi go torase chinse mocha motoyeni egotoka esa location ya Suguta ward ya Masimba na ebunge ne nyari masaba ase oyo mo be family yiga anyara wosibera ase chinse mochi ya Nakuru na bona wikirero ebiri gege ngate gotira nande yesire goika chishiringi 400,000 family gege goteba mbagwati mayana muntu emi arabwate 1100 babwate nigo bagenda bakanyirwa na indi abanyanabo be mocheri ya PNN bakabakani bakazayana yenda mu bange bya munyare kocha mukore birino munyare ko ire mu birino babona boni go chingoro chabo chigangate koichana mono namba ya screen yago wose 0727 537 591 ekirokye bakoni nare ko bakoni banyare kurushiye mwabogari none batirigete omagombo litukurigo nyasaye ago sese ni omurigererio ekerora nyari kubiko kwao ase asayo igo kuripota rigatembe kugaga chinza mocha motonyoni njengero kwa Tyson Manyara nigo twaringe amuno ndo makopio enambe no era se screen yabo abako ndase ese channel ya YouTube onye enambe yego weta onyar ko nori nambe yo yenda sese mu Facebook onyar ko nse nambe yo onyar ko mwatera Henry na bongo ko ngondo bensi oraru no nyene sanduki no nyene gari nigo erabe obubo ko nyuno kuripota gatembe kuruchiza mocha motonyoni nje Tyson Manyara Bia mono ya bene mulikitu Wycliffe Tyson Manyara asenge nchu wanje kusangania Mateyu na gutwariganira roboti uru asenchira yo wikirano